Pâle à la lumière, folle d'obscurité, j'entends une voix. Il n'y a personne. La rue déserte, une cigarette et ma pensée. Un mot chuchoté, hurlé. Abandonne. R. Permettez cet égarement où je serai sans filtre. Ce cœur ouvert donnera les mirages de mon identité. L'égarement sans filtre conduit à des opérations à cœur ouvert. Quelle folie de ne pas vouloir verser dans l'hypocrisie. La matraque de la sincérité est mon souci. Quelle tristesse cette blessure de la langue de bois quand mon irrévérence s'entête à écrire ce qui ne se doit. Ce qui me passe de toutes pièces par la tête, aussi vite que ne peut se fumer une cigarette. La lumière de ce poème est la folie d'un abandon. Pas assez de temps pour écrire plus profond. Horaire veut parler et dire ce qu'il est. Car l'identité, c'est un air que l'on se donne, un air que fortement l'on entonne, une image qui va s'en aller. Peut-être suis-je R depuis le début de ce poème qui vous est lu. Dès lors, R prend la parole. C'est l'heure qu'il joue son rôle. R va déclamer des airs différents. R s'élance et dit à dictionnaire dormant. Tu ne manques pas d'air. R le regarde et fait le résumé sur le papier de ce qu'il est écrit à propos de lui. Si je suis physique, je ne suis pas abulé. Ma matière est agitée comme tintinabulée. Si je suis physique, sans majuscule, je m'occupe d'allure, de maintien. Presque figé je deviens, je suis bien moins éolien. Je sens une fragrance de dictature du statut. De je suis, je passe au tué qu'on veut m'insuffler. Je prends mes ailes de ces propos vaporeux. Vaporeux que je ne sois qu'un morveux. Morveux que de vouloir me faire taire. Souffle dans une chambre à air troué, d'éther. Miné, moi, tu ne peux me faire poser à terre aucun genou. Mes mots décollent comme de l'éther. Ne guette pas une faille dans mes mots délétères. Les censeurs s'envolent aussi sûrement que sont volatiles les esters. Et si je voulais te faire danser, je deviendrais une chanson. Rythme et pop, valse, rap, slam ou accordéon. Juste des vers libres, pas engagés. À être fermé dans une identité, sans possibilité d'égarement, sans ce là-bas une île, où nous pourrions être sans filtre, à cœur ouvert, chaud et sec comme le feu, que chante brûlant vert. Relève-toi et fais danser les amis. Ils naviguent sur tes flots à la recherche d'une île. Faites attention, terre, cette île s'appelle poésie. J'ai tellement d'air que j'en ai tout plein de sens. Air en physique, air le physique, air impression, air de chanson, air ressemblance. Tu pourrais avoir l'air perdu dans le labyrinthe de ma pensée. Pour que tu ne sombres pas dans la folie, voici une boussole. Quittons l'obscurité et rejoignons le sol. Pour une ultime errance dans la jungle de mes entrées. Oui, moi, R, j'ai mes entrées. Pour les avoir, j'ai l'air distingué. Et je ne table pas sur l'irrévérence pour réserver ma table. Je réserve mon irrévérence pour frapper du poing sur la table. Mais les entrées que j'ai sont en principal dans dictionnaire. Et il m'accorderait le dessert vu qu'il est débonnaire. J'entends parfois que j'ai un air de famille avec masque. Ils doivent se tromper de personne, même si persona en latin veut dire masque. Compliqué aussi celui-ci avec son air mondain. Quand les gens en viennent au mot, je m'écoute un air dans mon casque. J'ai l'air de jouer le poète, lui emprunte ses vers. Je prends mon extase dans un shoot de rime. Le multisyllabique m'enivre quand il sort de mon bic, ou que je le tape sur mon clavier dans une transe intime. C'est le cœur dénudé qui se livre dans un aveu épique, où l'extraverti se donne la peine d'exprimer sa sensibilité, et il y a, pour cela, d'infinies possibilités. De l'air du parent écrivant l'amour de son enfant, dessine en hésitant sur du papier canson, sa compassion envers les sans-papiers sans maison, à la romance d'un être ayant trouvé son double, qui a trouvé son air reste dans le trouble. Quel genre d'air serais-je pour limiter le vôtre ? Je serais bien mauvais air à me prendre pour apôtre. Notre air, c'est un peu de notre identité, et j'ai pour identité de toutes les accepter. La rage de réussir accroché à la cheville comme un boulet. Il avance dans sa vie, ce poids accroché. On lui dit d'aller ici, d'aller là, de suivre sa voie comme si le chemin était tracé. Et lui fonce tête baissée. École, collège, lycée, sans faire attention au mur qui l'attend au tournant. Le chemin s'arrête, se divise en sentiers. Où aller ?
Le voilà seul, masqué, étudiant fantôme dans 9 mètres carrés, résigné à faire l'aumône pour qu'on lui offre un briquet, un semblant de lumière, une esquisse de carte de randonnée. Où se trouve le chemin ? Faut-il avancer ou tout simplement se résigner ? La télévision annonce que le chemin sera encore long. Les arbres plus denses, la lumière plus rare et le noir plus sombre encore. Le voilà qui fait demi-tour, laisse le boulet sur le sentier, à l'abandon. 11 novembre. La rafale a duré 11 secondes et a couché 11 hommes. Le premier s'appelait Jean. 20 ans célibataire, il s'était engagé par hasard. Le second était mercenaire et tatoué de partout. Il n'avait pas de nom et jouait avec la mort depuis trop longtemps. Le troisième, William, venait d'apprendre la naissance de son premier fils. Il a déserté pour le rejoindre. Dans le civil, il était ingénieur. Gunther était de ceux qui appuyèrent sur la gâchette. Il a fui son pays parce qu'il n'était pas d'accord. Le cinquième, Max, était résistant et fier d'avoir accroché 20 boches à son tableau de chasse. C'est le 21e qu'il a mis en joue. Jean ne s'est pas contrôlé, il a appelé sa mère au moment où la balle quittait le fusil de Joseph. Joseph finira le reste de ses jours en hôpital psychiatrique. Le 7e n'aurait pas dû être là. Pendant que les autres fuyaient, il téléphonait à sa bonne amie. Il hurla son prénom au moment de mourir. Il n'eut pas le temps de rajouter « Je t'aime ». Le 8e et le 9e étaient homosexuels. Ils périrent enlacés, ce qui fit beaucoup rire le Waffen-commandant. On ne sait rien du 10e. Le portrait du 11e est sur ma cheminée. Recruté d'office sur le peloton, il s'est pendu. C'était mon arrière-grand-oncle. 11 vies gommées en 11 secondes et la guerre continue. Je débute ce slam avec un cache-nez collé sur mon visage. Mais ça n'empêche pas de sentir ma peine. Avec des larmes, nous peignons nos quotidiens à l'aquarelle, triste image. On voit le déluge, on veut du refuge, et ces cris qui brouillent les vagues de la mer, et ces silhouettes si fluides de la vie sous la mer. Oh, couronne ce virus! Près des mangroves de l'Amérique se cachent ces âmes infectées par ce virus. Près des oasis enchantées de l'Afrique réjouissent ces âmes délivrées par cet ultravirus. Oh, couronne ce virus! Quelle tristesse qui nous ruisselle après ce voyage tant désireux pour périr en si peu de temps, de voir nos larmes nous engloutir comme si l'été est déjà temps. Oh, couronne ce virus! D'un coup c'est venu, plouf, l'entombe, les grandes puissances paniquent, la Chine, les États-Unis, la France et même l'Italie, la Suisse sans oublier les autres. Oh, couronne ce virus, nos cœurs s'effondrent, en veut de l'eau, lavez vos mains, 1 mètre de moi, esprit spitant, soit derrière moi. Oh, couronne ce virus! Disons ensemble, ne laissons pas ce virus nous emporter à volo, malgré nos peurs, malgré nos faiblesses. Mettons nos cœurs sans notre tristesse. Cœur haut, c'est là le virus. Cœur haut, c'est là la vie triste. Coronavirus. Oh, pitié, ce sont nos mères, ce sont nos pères, ce sont nos enfants, ce sont nos frères, ce sont nos sœurs, c'est notre famille, ils sont nos voisins, ils sont nos proches, ce sont nos amis. Que cesse cette ondée et que la lumière soit. Oh, couronne ce virus. Ils se cachent encore pour pleurer, sur leur bassesse ou sur leur âge. Ils ont détourné sans regret toutes les lois de leurs usages. Ils ont gagné tous les tournois sur les chevaux de l'arrogance et accompli tous les exploits de la bataille à la vengeance. Ils n'ont pas appris à parler de la vérité de leurs failles. Ils préfèrent fuir que d'affronter le côté sombre de leur médaille. Des cartes du poker menteur aux certitudes chancelantes, ils ne sortiront pas vainqueurs en face des belles indifférentes. Ils se sont crus toujours plus forts dans la lâcheté et le mensonge. Ils se jettent sur tous les corps pour oublier ce qui les ronge. Ils se cachent encore pour pleurer leur fragile bravoure de surface et tentent de cicatriser les blessures sous la carapace. Les choses qui doivent être courtes. La jupe d'une femme et le harcèlement qui en découle. Le trajet dans cette même jupe, dans un bus qui roule. L'étonnement, pas si étonnant, de la main qui s'impose sur le tissu. Le jugement de la mère de famille qui s'habille chez le commerçant du coin de la rue.
le regard vicieux du monsieur sur le trottoir d'en face et le sifflement du tocard assis devant la fenêtre. La joie matinale de la femme se trouvant belle et l'arrachement le soir de cette jupe à problème. Je veux être direct avec toi. Je ne veux plus te voir parce que chaque fois que tu viens, c'est que tu as un gros problème. Qu'est-ce qui t'arrive cette fois-ci? Ta copine t'a mis à la porte? Tu as eu un accident? Tu as des problèmes d'argent? J'en ai marre. Je ne suis pas à ta vache à lait. Tu t'es vu? Tu as l'air d'un clochard. Tu perds tous tes boulots. Je vais te dire pourquoi. Quand on rentre alcoolisé à 7 heures du matin, on ne peut pas être à 8 heures au travail. L'argent, ça se gagne. J'ai trop donné. La voiture, l'appartement, tout cela, c'est fini. Aujourd'hui, tu vas m'écouter, mais tu ne vas pas m'entendre. Alors, quand tu auras mis un peu de plomb dans ta tête, reviens. Là, je serai encore là, mais cette fois-ci, pas pour te consoler, mais pour te féliciter. Pense à ton avenir. Une famille, des enfants, ça c'est la vie. Et arrête surtout tes conneries. Les choses qui ne font que passer. Un train de nuit aux passagers assoupis. Le rire d'un enfant aux joues rebondies. Le mot « je t'aime » et la douceur d'une voix. Une liste de courses que l'on oublie parfois. Une journée pluvieuse et une nuit de tempête. Un cauchemar éjecté au réveil de notre tête. L'eau coulant dans une rivière, polissant les cailloux. Moi, toi, lui, nous, le voisin, le facteur, et puis vous. Dans l'obscurité, tout est flou, tout est noir, tout est tout d'un coup effrayant. On a l'impression de perdre ses repères, et on a peur. Peur de se perdre, peur de ne pas retrouver son chemin, peur d'être abandonné, peur d'être égaré, et de ne pas savoir où on va. Ce sentiment de perdition est démultiplié par la noirceur et l'obscurité de la nuit noire qui obscurcit nos sens et nous empêche de percevoir clairement l'environnement autour de nous, qui ne nous est plus familier. Sans repère, on perd sa raison et on a peur d'avancer, par peur de prendre la mauvaise décision, la mauvaise direction. Quand tu arrives à la croisée des chemins, à un moment important de ta vie, où tu dois prendre une décision lourde de sens et de conséquences, c'est en écoutant ton cœur que tu entendras la réponse. Il chuchote à ton oreille, telle une mélodie à peine perceptible par ton ouïe. Mais cette mélodie, tu la percevras à travers ton intuition. L'intuition de la source de vie qui circule en toi et tout autour de toi. Car oui, cette lumière est toujours présente en toi. Il ne tient qu'à toi de prêter l'oreille pour l'écouter avec attention. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Ne recule pas et écoute ton cœur. Il saura te guider tel un phare dans la pénombre et établir toute la clarté en toi pour prendre la bonne décision. Ta lumière divine sera révélée si tu établis ta clarté. La vie ne vaut plus rien, mais rien ne vaut nos vies. Restons chez nous, droits comme des i. Le cœur sur la main, attendons demain. Le meilleur reste à venir. On finira par sortir. L'isolement, repos des cordes vocales. J'aurai un chat dans la gorge au retour du lien social.